Dini Srangsolo Tipra Mothani Bwkhaktwi Kombol Khwtwng Bakjakha 36 mile Baskora kamiwa Bakjakha Telemhura Hangkor Committee ni Kasko Ranjit Kumar Deborma Sabnoli Chairman Mondoranjan Deborma YTF ni Kasko Pathan Lal Jomatia Akosau hai coi thế này coi như này coi thế này học với thế hai coi như này cho mặt tiền chốt cho bao hai học pro là vậy rồi cái này học với thế bây giờ có hai coi như chốt cho bao hai học pro là vậy lại cái này học với tadi patahan sini kakak sambil tempat orang punya Khwtwng ya kayak apa zaman apalagi blok komite ini member orang sabon de korban yang kayak apa apalagi yang sampai ke hadiah member orang sembilan de korban yang kayak Khwtwng ya pada itu apalagi yang sampai kayak hanya Khwtwng ya pada kalau contoh apa yang hukum ini lagi yang sampai kata saya hanya orang besar lagi dari kolom lagi yang sampai Ronjia Budloki dari saya berpikir pasal dari berbagai pihak lagi yang sampai kita di Belakang ini hambai serang saat ini media no ini holu dia bisini saintis mailo Baskora sarau kaisa sini Tipra Mothani Khwtwng tei blanket rimung panda panda o jeng dini sini edisi hapang bai Khwtwng tei blanket rijak tamni hingkai maising jorani jora jora o sini Tipra saruk ni bisingo belai kene kurui rok borok tongo hingkai borok no jate maising jora o hora thupuru jate borok kesangmani yakni katirinani bagai जों jotono chini edisi hapangni bisingtui जों blanket प्रत्येक बिसिओ जों 13टा खाइ रिलायो तामनि हिंगांखाय chini bororok बेसिरभाग no rojai pai chumaya kombol pai chumaya boni bagai edisi hapang kisisa bini phan ni bising pano jate chini bororok kosa honui pano blanket chumui masing jarao mukturi manthung oma haikai जों wansugui rilaimani boni loge chini Khwtwng bahaikai no chini edisi hapang ni je kisisa phan ni bisingtui chini birirok jara gorib borok rikenai kangsa pano tagui kan manthung bati hini जों Khwtwng rok botini rilai tongo ingkai tei chini Tipra Mothani thanchani khorangbai ini joto Tipra sa Tipra jog sikla chhatro jubok जों tini nongkholaijak chini nahar munoti greta Tipra lenoti bo haike na जों edisi hapangbo जों khomota phaiman pore chini phan kisisa phano je mansa kicha micha जों chini borok rokno
chubai thangu jodi bo edisi hapang chini bororokno chini hatei dofani sathono sampurno rokha khaimia haipano chini greater Tipra land no nahari जों लामाव हिमतानि chini a jagao songnan thangtani जों bwskango je manmani bonono जों chini Tipra sarokno kicha micha je mantui riui chari lainai bak lainai omo haike जों khlailai phayo khai boni bagino tini o blanket tei bangmu pamda hambai